C'est pas un discours, hein. C'est juste quelques petits mots comme ça. C'est pas un discours. C'est pas un discours. D'accord, Camille, c'est pas un discours. D'accord. C'est comme si on n'était pas là. C'est pas un discours. Monsieur le maire. 10 ans. 10 ans, déjà. 10 ans, l'âge de l'insouciance, l'enfance. Notre mariage a 10 ans et il est frais comme un rire d'enfant. 20 ans. 20 ans déjà ? 20 ans, l'âge où on s'envole, où tout est possible, où on est invincible. Notre amour a 20 ans et il est fort comme un jeune insouciant. Entouré de nos enfants qui nous étonnent tous les jours, de nos familles qu'on voit si peu mais qui sont des piliers sur lesquels s'appuyer. De nos amis fidèles et précieux, entouré de nos assos, de nos boulots, de la mairie, de nos travaux, de nos oiseaux, des chants du voyage, de nos chats, de ta guitare, de nos fleurs en pot. De nos toits qui fuient, de nos paniers d'AMAP, de nos livres, bouquins, BD dont on ne peut pas se passer, de TSF Jazz et de Deezer pour nous chanter des chansons. Entouré de tout ce petit monde qui tourne plutôt rond, on est prêt à repartir pour 10 ans, ou bien peut-être l'éternité. Tout le monde, c'est Camille, c'est ma femme. Alors, je fais quelque chose qu'elle va pas aimer, mais c'est pas grave. Donc en fait, je voulais qu'on refasse ce qu'on a fait il y a 10 ans. Parce qu'il y a 10 ans, quand on était dans la mairie, moi je n'ai pas bien vu tout ce qui s'est passé. Quand on a échangé les alliances, tout ça, j'étais pas prêt. En fait, on pensait à plein d'autres choses. Et là, cette année, je suis bien prêt, bien disponible à ça. Donc je vais appeler Monique. Oh,
dire aujourd'hui c'est fête, allez, on va de l'avant. Hier, oui, on était bête, aujourd'hui intelligent. Fallait-il qu'on se marie? Eh bien, oui, évidemment. Allez, aujourd'hui c'est fête, on est parti pour 100 ans. Et rendez-vous dans 10 ans. Voilà, je vous dirai. Alors, encore une fois, et après, ça change de souffle. On y va. Allez, aujourd'hui, c'est fête. Allez, on va de l'avant. Hier, oui, on était bête. Aujourd'hui, intelligent. Fallait-il donc se marier? Eh bien, oui, évidemment. Allez, aujourd'hui, c'est fête. On est parti pour 100 ans. Et rendez-vous dans 10 ans. Camille est fort en prison et trois enfants avaient décidé un jour de se marier. Quelle île est bizarre dans ces drôles de temps où l'on pratiquait l'art de vivre avec son temps. Allez, aujourd'hui c'est fête, allez, on va de l'avant. Hier, oui, on était bête, aujourd'hui intelligent. Fallait-il donc se marier? Eh bien, oui, évidemment. Allez, aujourd'hui c'est fête, on est parti pour 100 ans. Et rendez-vous dans 10 ans. 10 ans sont passés, les enfants ont grandi. On reste sur terre pour faire un paradis. La maison, la mairie, on a retourné. L'an prochain, c'est promis. Allez, aujourd'hui, c'est fête. Allez, on va de l'avant. Hier, oui, on était bête. Aujourd'hui, intelligent. Allez, ils vont se marier. Eh ben, oui, évidemment. Allez, aujourd'hui, c'est fête. On est parti pour 100 ans. Et rendez-vous dans 10 ans. Entourés d'amis sur ils ont conservé. Leur joyeux cœur pur, ça permet d'avancer. Tous les jours de l'année, ils rêvent s'en aller. Mais filent au poste, on est sur les trouver. Allez, aujourd'hui c'est fête, allez, on va de l'avant. Hier, oui, on est de l'être, aujourd'hui, intelligent. Allez, ils vont se marier, mais oui, évidemment. Et rendez-vous dans 10 ans. Merci à vous.
was alone dans son cœur. She was really beautiful in the middle of the fool. Together they go partout, en métro, it was super. It was grandiose, it was a formidable amour. It was because of her, he loved her, because son cœur. C'est pas parce qu'elle était belle, qu'il était lui, qu'il était lui. J'ai décidé de vivre ensemble, à Melun, en Seine. Tu vois, demain, sans children, à commencer à l'hiver. Because I'm with you.